Haino hai Bishalgarh under o khoroksa umor soksukya bwrwi 13 bosorni mono nok nukhungni bororok jobordosti khaiwi kainani naikha. Hinkhe ulo bui togwi ulo o chwrai bwkha soya wngwi nok nukhungni kharwi phaikha bini nanasongni nogo. Omo kheno thangwi naikha TISF ni adongrok. Omo kheno choyasak naitongdi thinangni jati. বিয়া দিয়েছে না? ওইটার বিয়া দিতে আছে, এটা সেদিন তো আইয়া পরে ওই যে তোর 42 বছর জামাইর লগে। এত বয়সে বিয়ে? Bai chini takhuk media no chwng tini Bishalgarh hospital ma phalaikha. Tamni hwnkhe chwng khwnakha je chini Bishalgarh division o khoroksa 13 bosorni chwraino kainani bagwi nogo belaino jor jobrosti khaikha. Tei bo saimankha je ang tabuk kaijaknani boyos yakho. Omo hai saimanwi bo kaijakno sayangwi nai. Bo siyang tongma jorao bini ma babu belai khe bono yak bai wngkha, yak bai phano bukha, hai khe ba lathor bai bukha, belai khe bukha hai se. Kintu bo last phase o a bujak tongma jagani simi kharwi bini nanasong nogo thangkha. Bini nanasong nogo thangmani pore kheno o je borok, je bujaknai borok, bo oro phainai, hospital phainai, bo tini phaikha. Rugini nai nukmani bo belai khe obostha kharap khe bujakha, tamni hwnkhe gana je manwi mamani abo se busu wng sao, kintu ba bini buma buphani kaisa phano kunu responsibility kwrwi, bwsani proti hamjakmani kunu kwrwi, chwng abo nukha, tamni hwnkhe khoroksa 14 bosor, 13 bosor boyosno se jodi kainani bagwi jor jobrosti khaio, amo hai borok chini poribesh tongwi mwchangya, tamni hwnkhe nuklai swrwnglai wngnai se. Amo bagwi chwng bini against, bini buphani against o chwng chwraino logi rinai, bini buphano je saja tongo, aboni bagwi chwng baidho tangnai, tei bini nukhungni borok kok sanai, tamni hwnkhe nabalok bibaho abo kunu dino chini India government gosiya, tamni hwnkhe jodi no nabalok bibaho khaina thangkha khe 2006 9 ni dapha o kaisa swijak tongo je nabalikno je chwla kaijaknai, hai khe ba nabalikno je kainai jobordosti khai, bongni bagwi chini Bharat o ain tongo je bono je borok jobordosti khe nabalikno kainai nainai, bono 2 bosorni saja tei 1 lakh joribana ma khe maro, kintu ba bini buma bupha o korong kaham khe saimaya na. Norok bottan tam wngwi phaimani? Chwng TISF Bishalgarh division ni pokho theke phaimani.